täna saates Klongi tuur Bangkokis, ajalooline linn Ayutthaya, milline näeb välja tuntud vaatamisväärsus siis, kui sa ei proovi turistide horde vältida, milline on turisti elu Koh Lani saarel ja kas Tai toidud on tõesti nii vürtsikad, nagu räägitakse. Mõnusaks. Ring hakkas sadama, lapsed pole maganud. Kui aus olla, siis ma arvasin, et see klongide tuur on natuke põnevam, et saab rohkem seal mööda kanaleid kuskil majade vahel ringi parutada. Aga selliseid tuure oli väga raske leida, mis väiksema paadiga sinna lähevad ja oli ka kuulus, et veetase on küllaltki madal, sest et vihmaperiood oli alles algamas. Aga sellisel jetlagi päeval oli täitsa mõnus ka selline 2-tunnine tuur seal suuremate kanalite peal ja andis sellise mõnusa ülevaate, milline kunagi on Bangkok olnud enne, kui sellest sai nagu nii moodne ja nii suur linn. Ayutthaya puhul oli see, et olin lugenud reisijuhtidest, et ülihea on laenutada jalgratas ja siis seal ringi sõita ja vaadata kõiki neid varemeid ja vaatamisväärsusi. Aga kui me sinna kohale jõudsime, siis kuidagi ma ei leidnud mingit kohta, kust laenutada ja nii palav oli. Aga õnneks tuli üks tuk-tuki mees meil oma teenuseid pakkuma, pilt siin. Ja see oli nagu taevakingitus, sest et ta lihtsalt vedas meid päev otsa seal ringi ja see oli väga mõnus. See on see, kuidas ma tahaks nüüd elada. See Buda olla. Milline meelerahu, kas pole?
laps soovis õppetundi, kuidas tippajal oleks vaatamisväärsuste külastamine. Ma olen alati see varajane ärkaja ja siis mõtlesin, et okei, ma annan talle selle kogemuse ka siis. Aga ma ise ei pea vastu, mul on juba error.ที่ฉันเก็บซ่อนความเป็นจริงเอาไว้ต่อไปไม่ไหวร้องไห้จนฟูมฟายทำให้เธอรำคาญใจเก็บอาการไม่อยู่ขอโทษที่ฉันเก็บซ่อนความเป็นจริงเอาไว้ต่อไปไม่อยู่เกินที่มันจะทนดูอย่างนั้นโดยไม่เสียใจฉันควรดีใจใช่ไหมที่เห็นเธอนั้นมีความสุขอยู่กับเขาคนนั้นที่เธอบอกว่ารักเขาทั้งหัวใจนั่งมองแต่เธอและเขาฉันเหมือนในวันนั้นของสองเรา Tundub, et õppetund on läbi kukkunud, sellepärast, et on ikka ilma rahvata kohti. Còn thầy có lỗi nó mà hay là gì số đi còn cái đây cái gì cái đơn gì đâu có lên ngon Tụi có ngán chơi thì không vui chuyện. Sõitsime rahulikult mööda teed ja järsku hakkas lenks nagu vängerdama, pidasin kinni, vaatasin kumb on tõss. Nüüd oleme siin tee ääres ja ootame abi. Õnneks meil oli siin üks kohalik, kes aitas helistada ja seletada, mis juhtus. Mis juhtus? Ma ei tea, mis juhtus. Me lihtsalt sõitsime järsku oli kumb tühi. Ma enda meelest kuskile mingi oga otsa ei sõitnud ja ühesõnaga, eks ole näha, mis öeldakse. Nii, me saime uue ratta. Tulin mingi ilge õhinaga randa. Võtsin mingi koti värid. Ma unustasin telefoni motorolleri külge. Mingi chillisin seal vees jalgu pidi ees mu järsku. Mine pekki, kus mu telefon on. Alles oli. Ma olen nii tänulik, et see oli alles. Ma ei tea, Itil läks telefon katki reisil ja ma oleks täiesti olnud ilma telefonita. Aitäh. Nii, see on papaia salat värskete krevettidega. Kes küsiti, et kas ma tahan vürtsikat või mis. Ma mõtlesin, et normaalselt vürtsikas palun. Ma arvan, et see on teisena kõige vürtsikam asi, mida ma oma elus olen söönud. Huuled tulitavad.
joon siin igaks juhuks seda piimaga teed. Et siis midagi muud peale selle osa äkki ei tulita homme. Näete seda chillit siin ja reaalselt igas ampsus on ikka korralik. Veel olen napilt elus. Põleb. Kutsutada. Isardab silma, sina juba nuuskasin. Need 2 õnnetut chillikest ma praakisin välja, sest et mul ei olnud julgust neid oma hamba vahele pista. Ma tean, et Tai on nii populaarne turismi sihtpunkt, et internet on täis kõiksugu videoid ja pilte sellest, mida Tail pakkuda on. Aga ma tahtsin ikkagi oma mõned kogemused ka panna oma reisivideosse ja ma olen väga tänulik, kui sa võtsid selle aja ja selle lõpuni vaatasid. Eks juba järgmiste seiklusteni!